Shalom, mejuah-juah man banta kerina, ngawan perpulungen GBKP si ikelengi kami. Japa pe kam ringan, pengarapen kami lit kam kerina i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. I jenda siorati kami Kata Dibata kerna bahan PJJ-nta periode 26 Oktober seh tanggal 1 November tahun 2025. Mari sikelengi Tuhan, sipindo lebe gegeh ras kepentaren i duru Tuhanta nari, ras kita ertoto, ertoto kita. Kataken kami bujur man bandu Tuhan, keleng atendu si nemani kami gedang-gedang wari. Megegeh kami, megenggeng kami erkiteken kekelengenndu si impar bas geluh kami. Ntisik Bapa, ate kami ngorati katandu, erkawiten ras bahan PJJ kami, Tuhanlah si mpengasup kami guna ngangkai, terlebih-lebih mpegegehi kami guna ndalanken si ngena ate Tuhan. Terpuji Kam Tuhan, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Bahan PJJ-nta tersurat i bas kitab Pilipi 4 ayat 14 seh 20. Pilipi 4 ayat 14 seh 20, iogeken kami man banta kerina, bagenda katana. Pengataken bujur. Tapi mehuli kal perbahanenndu nampati aku, asum aku i bas kiniseran. Kam, o kalak Pilipi, ietehndu kal maka asum kutadingken Makedoni, asum tangtangna kuberitaken Berita Si Meriah, kam ngenca perpulungen si nampati aku. Kam ngenca ikut ngenanami untung bage pe rugingku. Asum perlu aku penampat i Tesalonika, la sekali ngenca ikirimkenndu penampat. Labo saja ateku ngaloken pemere-pemere e, tapi si kuharapken e me ngidah perkiran untungndu itambahi. Enda dage tandana i bas aku nari, maka enggo kualoken kerina si enggo iberekenndu man bangku, janah lebih pe asa si kuperluken. Genduari enggo cukup kerina keperlunku, e me kenca ibaba Epaproditus kerina pemere-pemerendu. Pemere-pemerendu e jadi sada persembahen si merim man Dibata, persembahen si ialokenna dingen si ngena atena. Dibatangku si simpar ulu kubayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlunndu. Terpujilah Dibata Bapanta seh rasa lalap. Amin. Enda me si jadi bahan oratenta si kelengi Tuhan. Temanta e me nampati suruh-suruhen Tuhan, erkawiten ras perpulungen PJJ, pengurus perpulungen jabu-jabu maksud kami, pengurus PJJ. Jadi, adi la kami salah inget, minggu si lepas pe si jadi bahan teksta arah kitab Pilipi ka nge. Saja beda pasalna. Si kelengi Tuhan, Pilipi 4 enda secara khusus topikna e me si pemena, Kristus e me gegeh ras ulu keriahen ukur. Si peduaken, Kristus e me ulu dame, si mereken kemenangen kenca lit aru ate. Jadi, topik enda jadi penjemba man Rasul Paulus guna tetap setia melayani, bage pe jadi penjemba man kalak Pilipi guna setia nampati. Pengarapenta, Kristus e me gegeh ras ulu keriahen, Kristus e me ulu dame dingen si mereken kemenangen kenca lit aru ate, jadi penjemba man banta guna banci saling mendukung i bas dahin-dahin si ngena ate Tuhan. Pilipi 4 enda pe merupaken kata si perpudi bas Rasul Paulus nari nandangi jemaat si ngaloken surat enda, e me i Pilipi. Selain kata perpudi, isina e me pengataken bujur man jemaat i bas kerina pemere jemaat e man Rasul Paulus. Jenari si kelengi Tuhan, lit ka pe piga-piga pesan sekaligus jadi motivasi man kalak Pilipi, ntah pe man kalak si erkiniteken, e me, kalak si erpengarapen man Tuhan harus encidahken karakter si megegeh, megenggeng, paguh i bas kerina perbeben geluhna. Sekali nari, kalak si erpengarapen man Tuhan harus encidahken karakter si megegeh, megenggeng, paguh i bas kerina perbeben geluhna. Jenari kalak si erkemalangen man Tuhan lit sukacita bas ia, lit damai sejahtera, sebab e nge si tuhuna si mpedauh aru ate bas geluh nari. Tuhan jine si mereken gegeh i bas kerina dampar kegeluhen, subuk i bas erdahin, bage pe i bas nanggung jawabi dahin-dahin si enggo ilakoken kita e. Maka si kelengi Tuhan, adi si perdiateken tah si inget-inget mulihi, lit sada ungkapen ngatakenca, "Orang yang datang dengan hati yang tulus akan bertemu dengan hati yang tulus juga." Paulus enda mejile kal hubungenna ras kalak Pilipi, sangat harmonis, sangat mesra bage. Enda teridah ya arah kesaksian-kesaksian Paulus sendiri i bas kitab Pilipi enda. Minggu si lewat pe, siulas ka kuakap, "Kukataken bujur man Dibatangku tep-tep kali kau, kuinget kam," nina misalna i bas pasal 1. Paulus enda i bas kegeluhenna, i bas pelayanenna, ia sekalak si sangat sederhana. Ia sekalak si selalu bersyukur, baik tupung lit penampat ntah pe pemere arah jemaat nari, janah ia tetap bersyukur aminna pe la lit si nampati ia. Sebab kai? Ia ncukupken kai si lit i bas ia. Tupung la lit si nampati, pentar ia ncukupken kai si lit i bas ia. Maka ertina, kiniliten doni enda la jadi sukat-sukat semangat pelayanan Paulus bage. Bersyukur keleng ia, janah iakuina nge pengataken bujurna e tupung ialokenna penampat. Tapi tupung la ialokenna penampat ntah pe pemere bas jemaat nari, la kabo ia bersungut-sungut bage. E maka semangatnya tetap subuk bas kecukupen ntah pe kekurangen, sebab kerina enggo ialamina selaku rasul si ipilih Kristus. Kalak Pilipi enda istimewa kal bas kegeluhen Rasul Paulus. Pilipi e me satu-satunya jemaat si nampati Paulus i bas perbebenna tupung itadingkenna Makedoni. Itotoken Paulus gelah Dibata si simpar alu kebayaken mereken kerina keperlun kalak Pilipi. Situhuna si kelengi Tuhan, labo la lit tantangen Paulus i Pilipi aminna pe baik kal hubungenna. Ajaren-ajaren si papak pe lit nge bage. Benih-benih perpecahen pe situhuna lit nge i Pilipi. Tapi andalen Paulus Tuhan. Tuhan jadi andalen Paulus, e ngenca. E maka keleng ate Tuhan erban Paulus luar biasa. Keleng ate Tuhan tetap njaga jemaat Pilipi, janah keleng ate Tuhan nge erbahan Paulus ras jemaat Pilipi setia, si keleng-kelengen antara sada ras si debanna. Ertina, baik Paulus, bage pe jemaat Pilipi konsisten, saling mengasihi, la berubah keleng atena, janah em bukti imanna. Lanai pe ia pedeher, tapi tetap nyata keleng atena si kelengi Tuhan. Jadi, sangat luar biasa dukungen Pilipi mereken semangat si mbaru man Rasul Paulus. Maka si kelengi Tuhan, adi ikawitken pe nampati suruh-suruhen Tuhan, tentu la banci si persempit suruh-suruhen Tuhan enda ku bas pandita, vikaris, detaser, atau pertua diaken saja, atau guru KKR saja. Pengurus PJJ merupakan suruh-suruhen Tuhan. Si milih pengurus PJJ kita, anggota PJJ e bage. Ilantik, ibereken dahin bana, e maka harus ia sidukung. Dahin pengurus PJJ labo gampang, labo ringan. Mulai kin benaken PJJ, seh ku penutupen PJJ, ia nge situhuna ujung tombak pelayanen. Adi sikap pengurus PJJ, maka terus ku runggunna pasti berdampak baik. E maka mari sigargari pusuhta. Lanai ndekah situtup ka me PJJ bas tahun 2025. Sejauh mana kita mendukung pengurus PJJ? Apakah ada alokasi-alokasi dana yang cukup memadai gelah ilakoken min pembinaan secara berkala nandangi pengurus PJJ enda? Pengurus PJJ pe akap kami harus erpengendes man Tuhan, harus ngusih tokoh Alkitab bas kitab Pilipi, Rasul Paulus. Subuk lit si mendukung, subuk melala si mengkritik, andalenndu Tuhan. Ntah la gia kerina jemaat ia mendukung kam, mendukung pengurus PJJ, semangat pelayanen la banci luntur. Bage. So, si pentingna keleng ate Tuhan. E si pentingna. E maka pengurus PJJ harus erpenggurun man Tuhan, sebab Ia ulu kepentaren. Adi enggo bage, tentu pengurus PJJ pasti banci kreatif, berinisiatif adi ia ngandalken Tuhan. Maka mari si kelengi Tuhan, salah sada caranta guna mendukung pelayanan pengurus PJJ-nta, hadir kita ku bas ingan PJJ si enggo itetapken. Si peduaken, ula erpenulak adi enggo ibahan pengurus PJJ e roster bage. Asa bancina ula tulak. Adi enggo sekali, banci kang dua kali pe aloken rikutken situasi. Adi telu kali kin setahun kena jabundu e, labo dalih. Jadi sada kinirehen ukur nge adi reh teman-teman sada kiniteken ersembah i rumahta. Jadi kami si kelengi Tuhan, melala hal si banci silakoken dukung pengurus PJJ. Tapi mari kita mulai dari hal sederhana, sirgai ia, alu ikut ambil bagian i bas kerina program-program si ibahan pengurus PJJ-nta. E maka kami, selamat nampati suruh-suruhen Tuhan, selamat mendukung pengurus PJJ-nta si merupaken ujung tombak pelayanen i tengah-tengah gerejanta GBKP. Tuhan si masu-masu kita kerina, amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, enggo ialoken kami kataNdu, bujur Tuhan, malem ate kami. Ajari kami guna ngasup nampati suruh-suruhen Tuhan, terlebih-lebih mendukung dahin pelayanan pengurus PJJ kami. Terpuji Kam Tuhan, iandalken kami Kam, gelah kekelengen kami pe tetap konsisten sada ras si debanna. Erkiteken AnakNdu Jesus Kristus, reh kami erpengendes man baNdu. Amin.